Esto no sé cómo llamarlo. No sé si es un poema o un escrito, un texto, un cuento, un... no sé qué sea. Pero lo bauticé como República Checa 2. Escribí esto porque soy muy cursi. Ya me conoces. Decidí no entregártelo y dárselo a alguien más porque han pasado 3 años. Y es curioso pensar que aún no te conozco del todo. Llovía. La película estaba puesta, pero no la estábamos viendo. Dijiste, no lo toques si no quieres que te desvista. Desobedecí. Fingí que no quería, pero lo hice con toda la intención y me dejé llevar. Tú entraste en mi cuerpo de todas las maneras posibles, pero nunca saliste de él. Aún recuerdo la expresión de tu cara, los suspiros que lanzaste y cómo tus ojos se cerraron. Me dijiste que contigo yo estaba seguro, que Dios no nos juzgaba, que no me dejarías ir. Era demasiado sencillo confiar en ti. Pero te fuiste, regresaste y después me alejaste. Hiciste de mí un barquito de papel y me soltaste, pero siempre fuiste el faro y el lugar al que tenía que regresar. Lo estoy recordando todo ahora. Las escenas de lo que vivimos se amontonan en mi cabeza y se tropiezan unas con otras. Como niños emocionados saliendo de clases hacia el primer día del verano. Otra vez llovía. Empañamos las ventanas de tu coche con nuestro aliento. Y dijiste que solo teníamos que saberlo tú y yo. Mi mente dejó de formar pensamientos coherentes cuando rozaste mi mejilla. Así que acepté. Nos despedimos. Y el olor de tu cuello fue el último recuerdo que me llevé de ti. Pero todo el mundo lo supo. Y me acosó. Y te volviste a ir. Yo quería recordar el olor de la lluvia fresca sobre el pavimento. Pero el aroma de tu cuello me golpeaba y dejaba el resto de mis sentidos vulnerables. Fui a terapia, pero la abandoné porque me decían que tenía que dejarte ir. Ellos no entienden que no importa cuánto lo intente, siempre vuelves. Como si olvidaras tus llaves, como si siempre tuvieras algo más que decir. Entonces, entras a mi habitación y no me quiero despegar de ti. Aun si mis padres llegan, aun si han pasado toda la tarde buscándote. Fingí olvidar mi bufanda en el sofá de tu hermana para que la usaras, para que la llenaras de tu aroma. Ahora, el resto de mi vida está condenada porque solamente puedo reproducir las imágenes de cuando te veía dormir. Estoy sentado en el suelo, usando tu ropa, pero ya no huele a ti. Te dije que soñé contigo, pero que no te diría de qué se trataba porque quería que se hiciera realidad. Tú dijiste, si me dices, yo me encargo de que se cumpla. Pero lo olvidaste. Olvidaste los eclipses y los meteoros. Olvidaste las serenatas de grillos, olvidaste mi contraseña, olvidaste mi dirección, olvidaste registrar mi número en tu nuevo teléfono, pero yo no te puedo olvidar. No escribí esto porque soy muy cursi, escribí esto en lugar de volver a llamarte. Gracias.